السلام عليكم. رستمك يا هاشم سكي، شو اسمه؟ انا كاس برجع لي ديال الناس. انا استنى دقائق السبب. Bueno, 8 metros la zona que se que estás con el año, la rocha que volga. No, how we volga. Zona que. Cherra y liber. Ya se necesita chatele. Tiene que. Me da, se te hace bajo la fe. Deixa eu ver o que ele ganha isso aqui. Vai ficar o altar. Mano, joda aqui, mano. Joda. Vem, bateu aqui, mano. Olá, salam, aqui é o Super Brian, é mais, bateu.